Ginagawa nyo? Mag-gender reveal na kayo? Mag-gender reveal? Yun yung buntis, oh. Blooming yung buntis. Birthday ngayon. Sasagdid blooming niya. Hindi makakalain yung anak niya. Hala na ta, naka-blue ka ba? Baby, bakit naka-blue ka? Wala naka-blue. Daan, hindi niya pigplano yan. Oy, baby girl. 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 Girl talaga. It's a girl. It's a girl. Girl. Basahin. It's a It's a boy. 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 Ang kapatid mo Jela, boy. Gusto ko girl. Ano, princess? Okay lang? Okay lang sabi ko Okay kite lang? boy. Okay lang kahit boy? Apa. Love ang baby? Kapatid? Apa. Ano? Kapatid ano? It's a boy. Tatagal, disappoint ka mo. Dapat masaya. Parang disappointed sudo. Sabi ni Jela. Nawara sa ulok. It's a boy. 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 May tagatanggol na sabi ko pag ma-date mo na, may tagatanggol na. Hindi, isa lang. May tagabantay na. May tagabantay. Kambal tiga pero talaga babae. Sige na. Picture kayo ha. Kunwari, makikita yan. Papiling yan. Malaki na. Pag malaki na si baby boy. 1, 2, Jayla. 1, 2, 3. Parang disappointed. Ang mga ulok dapat smile. Smile your Masabi si baby boy pag malaki na ay hindi pala sila matuwa. Hindi pala. Gusto nindo triplets na kamong babae? Boy naman. Happy birthday to you, Tita. Happy birthday to you, Tita. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Tita. Thank you. It's a boy. It's a boy. Boy, boy. Oh, maihi pa lang sinda. Oh, ihi pa na. Ihi pa. 1, 2, 3. Puno kilaway. Grabe ka man. Napuno kilaway. Oh, kuha na kayo, kuha na. Mau, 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 mau. Yummy, sprinkle.